Arkadaşlar Kaan'la biz arkadaş olacağız. Ama bir zaten durdu titriyor. Kafam karıştı. Ama dur diye bayrağını sordum. Bak. Hadi oğlum. Kaçıracağım şimdi. Hadi bir daha yanına gitme. Yolu da değil. Hadi dedi. Dur. Dursana. Dursana be. Durdum. Tamam. Atladan duman atacağım. Bakayım. Ne yapıyorum seninle? Burada bir tepat varamıyorum. Tepatımız var demeyeceğiz. Evet. Sinirsiz. Au. Burada elma varmış. Tane elma. Burada bir tane elmalar var. Tane bir elma. Evet. Kendimize bir ev yaptıralım mı? Evet. Bulut. Evet. Köpek evi mi? Köpek evi mi? Evet. O zaman bu ev. Evet. Buna bu çiçeğin evi oldu. Kedilerin evi mi? Sıkışıp kaldım lan. Sıkışıp kaldım bu evden. Annesi değildi de evet. Annesi evet değildi. Bali. Annesi evet. Asansör mü? Neredesin? Evinkinden çıkışıp kaldım. Adana. Lanetin. Buradan sana. Buradan. Adana. Sakın iyi bula. Lan nereye gittin? Orada git. Gitmeyeceğim. Tabut. Git. Uyanın dana. Çıkmayacağım. Bana ne? Tamam. O zaman sana bunu yap et. Hadi bakayım vurun sana. Yedin. Değil mi? Tutana tutacaksın. Ne yapıyor böyle? Seni tutana tutacağım. Yamattını. Ne yaptım? Ben ne yaptım Kaan? Adana. Beni kim öldürdü lan? Ben vurdum. Ben kaçarken kim öldürdü lan beni? Ben kaçarken. Durdum seni. Neredesin? Kalıp mısın? Adana.
Atana. Çık bakalım. Atana. Hatta bunu yapayım. Oo. Öldürdü. Demedi adane. Öptemin tadına bak Dimi. Öptemin tadına bak. Dimi öptemin tadına bak Dimi. Dimi öptemin tadına bak. Dimi öptemin tadına bak. Anı baba öldürürüm. Bu kötü bir çabada no. Hey Gülgo. Atana bakalım. Atana. Oğluma. Kapatın beni Kimi tutacaktın. Ama asla bana tutamayacaktın. Yapamıyorum. Kimi tutacaktın. Kimi tutacaktın. Savaş yeter kan. Lide. Zaten Kimi senin tadına bakmayacaktın. Kim öldürdü lan beni? Kimse. Bu ben. Ne yapayım? Tabii yetmediğini batacağım. Hemen o derin tadına battı. Ama asla tatamayacaktın. Canavar neredesin? Tuttu bir canavar. Tuttun. Öldürecektim de seni. Adada duyacak. Tamam oğlum. Artık olmayalım. İn aşağıda. Lan beni öldürdü. Kendim yaparım. Oldu artık dayı. Hey bunlar çok hırslı lan. Çalık gibi hırslı. Ben vurdum bunları. Adana Adana. Oldu. Abi bir ev yapalım mı? Evet. Ben biraz ev yapıyorum. Sen biraz evimi tarafıydın. O biraz bizim evimiz olsun. Bu da benim evim. Çok iyiymiş. Bu biraz dedi evini tarayacağım. Hey! Niye böyle oldu lan? Küçüldü mü ev? Evet. Hey! Sen neden uçuyorsun? Ne olmuş bu evi lan? Ben titip tarayayım lan. Neden titip tarıyorum? Nihan. Öldüm ben. Kulağım içinde bir fıstık giymiş. İşte evimiz değil zaten. Bir tane daha da. Hadi evimize girelim. Fes. Gidelim. Sessiz aç bak. İnelim bunu hatta. Bu. Tamam. Hadi gel. Hadi evin içine girdin mi? Bekle. Olacak bizim bela. Olacak çabuk. Olacak. Tamam. Evimizi yapmayalım. Sonra oluruz. Yanda ne var tanmıyor ki? Hey.
Evet. Bam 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 bam.